D'adr dréit dëst Gesetz gär mat. Mir deelen déi Zilsetzungen, déi den Här Negri eis hei erkläert huet. Mir wëllen awer 3 Bemierkunge maachen, déi eis e bësse Suerge maachen. Dat Éischt ass, datt mer och an dësem Beräich eng Entwécklung hunn, déi ëmmer méi an d'Richtung geet vum Tout pénal. Et gëtt fir ëmmer méi Saache penal Strofen. An och déi Prozeduren, déi domadder verbonne sinn, déi sinn tendenziell ëmmer manner rechtsstaatlech. Mir haten an dësem Gesetz, hate mer jo eng Diskussioun driwwer, wann eng Hausduerchsuchung ass, ob de Propriétaire, ob den Exploitant, wéi et bis elo ass, muss am Viraus benoochrichtegt ginn Oder, wéi et een Abléck proposéiert gouf vun der Regierung, fir einfach ze soen, deen Abléck, wann d'Kontroll ass, da soll dann dee betraffene Proprietär oder Exploitant Bescheed gesot kréien. Dat ass net duerchkomm, dat ass och gutt esou. Mee mir wëllen also hei eng éischt Bemierkung maachen, dat ass, dat d'Rechtsstaatlechkeet muss am vollem Ëmfang erhale bleiwen an dat mer net mussen an den Tout pénal falen, och net, wann den Ëmweltschutz eis alleguer wierklech staark um Häerz läit, mee och do musse mer e gesonde Mëttelwee sichen an och halen. Déi zweet Bemierkung ass, datt déi Législatioun iwwert den Ëmweltschutz ëmmer méi no bei de Privatmann, bei den Endverbraucher kënnt. Mir hate viru Joren, hu mer ugefaangen bei der Industrie, elo si mer bei de Mëttelbetriber, bei de Verdeeler. Et geet elo drëm, wéi Regësteren ze halen op deem Niveau. An de Smart Metering zum Beispill, iwwer dee mer hei scho geschwat haten, ass ee Beispill dofir, datt eigentlech d'Ëmweltkontroll, an egal wéi enger Form se sech ausübt, ëmmer méi no bei den Endverbraucher kënnt. An domadder stellt sech d'Fro vum Schutz vun der Privatsphär a vum Dateschutz. Mir haten als adr scho gesot, datt beim Smart Metering, dee jo kann Avantagen hunn, dofir si mer och net do dergéint, fir eben d'Energie, den Energieverbrauch méi effizient ze gestalten, fir de Leit ze erlaben, och hir eege Consommatioun besser ze verstoen a kënnen eventuell ze korrigéieren. Alles dat ass schéin a gutt, awer de Schutz vun der Privatsphär däerf an dësem Beräich net vergiess ginn. Dofir hu mir eis als adr ausgeschwat, datt mer e Gesetz brauchen, fir de Gebrauch vum Smart Metering ze encadréieren. Wéi sollen déi Date gebraucht ginn, déi do gesammelt ginn? Ween däerf se benotzen? Zu wéi engem Zweck däerfe se benotzt ginn? Wéi eng Kontroll huet de Proprietär vun engem Haus oder de Locataire, déi Persoun, déi Energie verbraucht? Wéi eng Kontroll huet deen nach iwwert déi Daten, déi bei him gesammelt ginn? Och do ass den Dateschutz gefrot. Also plädéiert d'ADR fir e Gesetz, fir de Smart Metering ze encadréieren. An eng drëtt Bemierkung ass déi vun der Kompetitivitéit vun eisen Entreprisen. D'Chambre de Commerce huet bei dësem Gesetz ganz kloer gesot, datt se sech Suerge mécht ëm d'europäesch Entreprisen am Vergläich zu engem weltwäite Kompetitivitéitswettbewerb eben och an dësem Beräich. Si huet Recht. Mir soen awer och als adr, mir mussen hei am Parlament méi genee op déi Lëtzebuerger Interesse kucken. Mir hunn eng ganz grouss Panoplie un Ëmweltschutzgesetzer, wat ze verstoen ass. Wéi gesot, dat kritiséiere mer net. Mir soen awer, wa mer esou Gesetzer stëmmen, musse mir als Lëtzebuerger Parlament och eis wierklech bewosst sinn, wat d'Implikatiounen fir eis Betriber sinn, fir eis Industriebetriber, fir eis Kleng a Mëttelbetriber, fir eis Landwirtschaft, fir eise Wäibau. Mir hätte gär, mir hunn och an anere Beräicher Impaktstudien, wa mer e Gesetz hunn, wa mer dat diskutéieren, administrativ Saachen, Gläichbehandlung vu Mann a Fra, déi Impaktstudie leie bei all Gesetz bäi. Eiser Meenung no, wa mer esou Gesetzer wéi dat hei hunn, wou den Impakt op eis national Kompetitivitéit oder op eis landwirtschaftlech Betriber, de Wäibau, op der Hand läit, wëlle mir och wëssen als Deputéiert, Wat heescht dat konkret fir eist Land? Wat heescht dat fir déi Betriber? Wéi kompetitiv sinn eis Lëtzebuerger Betriber duerch esou Moossnamen? A kann dat eis schueden oder bleiwe mer am Kompetitivitéitsfeld gläich mat anere Länner, déi mat eis a Konkurrenz sinn? Zu deem Zweck, fir eben ze froen, datt mer all Kéiers och iwwer Lëtzebuerg a seng Interessen, iwwer eis Betriber, iwwer eis Landwirtschaft schwätzen, wollte mer eng Motioun proposéieren, Här President, déi ech Iech däerf iwwerreechen. An de But vun där Motioun ass ebe just, fir all Kéiers bei esou Gesetzer och eng Impaktstudie ze hunn, fir dat mer en connaissance de cause iwwert d'Konsequenze fir eis Betriber an eis Landwirtschaft kënnen decidéieren.